ʻOku ou tui pē kuo tau maau mālie ka tau kamata he pongipongi ni. Fakatapu ki he ʻOtua Māfimafi ʻoku ne ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Tapu mo Fuivakavaliku mo houʻeiki. Tapu mo e faifekau mo haʻa taki lotu. Fakatapu ki he kau fakahohaʻa lea he pongipongi ko eni, kia ʻElaivaha Tovehi mo e kautaha Capital Insurance. Naomi Hopoate, Kepulini Vetutu, mo e poate kautaha Talita Project. Pea kiate kitautolu hono kotoa ʻoku tau fakatahataha eni he pongipongi ko eni. Pea kia Sola mo Havulangi ʻoku meʻa mai ki he polokalama ni ʻi he fakamafola lea pea mo e ʻata. Kae ʻatā mo au ke u fakahokohoko atu ʻetau polokalama ki he pongipongi ko eni. ʻOku tau ʻi heni ʻi he ʻaho ni ke tau kaungā kau fakataha mo e kakai fefine, pea pehē ki he tamaiki fefine ʻi he tapa kotoa ʻo māmani, ʻi hono kātoangaʻi mo fakamahuʻingaʻi ʻa e ʻaho ʻo e kakai fefine, ʻa ia kuo fakakaveinga ʻaki ʻa e kaveinga ʻo e taʻu ko eni. Kakai fefine mo e tamaiki fefine, tau laka ki muʻa mo ngāue ʻosikiavelenga. ʻE kamata ʻaki ʻetau polokalama ha lotu, pea ʻe tataki atu ia ʻe Leseli Hakaumotu, ko e taha ʻo e fānau toʻutupu ʻoku nau tataki ʻa e Youth Hub ʻa e Talita ʻi Lapaha. Te u ʻoange ʻa e faingamālie kia Leseli ke ne fakahoko ʻetau lotu kamata. Mālō. Ke tau lotu. Huafa ʻo e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, ko ʻemau Tamai Fakahēvani ʻAfiona, ko kimautolu eni ko hoʻo fānau, ʻoku mau fakatahataha mai he pongipongi fakakoloa ko eni, ʻo tuku e fakamālō mo e fakafetaʻi ki he ʻAfiona, koeʻuhi ko e kei taulama hao ʻemau moʻui, mau aʻusia mai e pongipongi fakakoloa ko eni, ʻEiki. Houa ko eni, ʻEiki, ʻamanaki ke fai ʻemau kiʻi polokalama. Kole pē kiate koe ke ʻohifo muʻa ho tāpuaki kiate kimautolu hono kotoa, ke fakahoko ʻaki ʻemau ngaahi polokalama ko eni. Fakaivia e tokotaha hono kotoa pē, ʻEiki, ke malava ʻemau ngaahi fua fatongia kotoa pē ʻoku fakahoko. ʻEiki, ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku mau fakaʻamua ke fakahoko ʻi he ʻaho ko eni, kole pē ke ke muʻomuʻa pē ka mau muimui he fonongaʻanga ʻo e ʻaho ko eni. Kiʻi meʻa siʻi pe meʻa lahi ʻe fakahoko ʻi he ʻaho ko eni, kole pē ke hoko ia ko ha meʻa ke fakalāngilangiʻi tokotaha pē ʻa e ʻAfiona. Mau kole pē ki ho ʻao, ʻEiki, fakamolemole ʻemau ngaahi tōnounou hono kotoa pē, ne ʻikai tuha mo taau mo ʻemau fakafōtunga kiate koe. Kole pē ngaahi meʻa ni, huafa ho ʻAlo, ko Sēsū Kalaisi ko homau ʻEiki. Huafa ʻo e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Fakamālō kia Leseli Hakaumotu ʻi he lava ko ia ʻetau lotu kamata he pongipongi ni, pea ʻoku ou fie muimui ai pē ʻi he laumālie tatau ʻi hono fakamahuʻingaʻi e ʻaho mahuʻinga ko eni kia kitautolu kakai fefine pea mo e tamaiki fefine ʻi he ʻaho ko eni. Fakamālō foki ki he fānau tangata ʻi he kau fakataha mai mo kitautolu he ʻaho ko eni. Pea ʻoku tau ongoʻi ʻoku tau ngeiaʻia ai pē mo tau mahuʻingaʻia ʻi he potupotu tatau ko ia e poupou ʻoku fakahoko mai ʻe he mātuʻa tangata kae pehē foki tamaiki tangata ʻi he ʻaho ko eni. He ʻikai ke toe fakalōloa, ʻoku ou fakaafeʻi ʻa Catherine Vetutu, ko e taha ʻo e mēmipa poate ʻo e Talitha Project, ke ne fakahoko ʻa e lea talitali maʻa kitautolu kātoa ʻi he pongipongi ko eni. Tau ō mai ʻo pasipasi maʻa Catherine. Mālō e lelei. Fakatapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi ʻi hotau lotolotonga. Tapu ki he kelekele ʻeiki ni, ʻoku tau lōnuku mai ai ki he pongipongi ni. Tapu ki he hoa faifekau, pea mo haʻa lotu. Pea pehē foki kia Fuiva, pea mo houʻeiki. Tapu ki he fānau toʻutupu ʻo e Youth Hub, nau lava mai mei Lapaha. Pea pehē ki he fānau ako fefine, pea mo e fānau ako tangata, ʻoku nau kau ki he polokalama Tonga Youth Women's Resilience Economic Program. Kau maʻa e kau faiako, ʻoku nau kau fakataha mo kitautolu mei he Kolisi Takuilau. Pea mo e ngaahi mātuʻa ʻoku nau poupou mai ki he polokalama mahuʻinga e pongipongi ni. Tapu ki he pule Capital Insurance, pea mo ʻene kau ngāue. Pea ʻoku ʻi ai mo e tapu makehe heni maʻa e kau fefine, ʻoku fakatefito ai ʻa e polokalama e pongipongi ni. Kia Fuiva Kavaliku, pea pehē foki kia Malia Losa ʻUhatafe, ko e Palesiteni Ako Tutuku ʻa e Kolisi Takuilau. Tapu kia Jasmine Falemaka, ko e matāpule lahi fefine ʻo e Kolisi Takuilau ki he taʻu 2025. Pea tapu kia ʻIlaivaha Malū Tōvehi, ko e pule ʻo e Capital Insurance ʻi Tonga ni. Pea ʻoku ou kole ke u hūfanga ʻi he ngaahi tala fakatapu kakato ʻoku faʻa fakahoko ʻi he fale ni. Kae ʻatā moʻoku ʻa e faingamālie ni ke u toengia ʻa e fatongia ko hono fakahoko atu ʻa e lea talitali ʻo kimoutolu ki he polokalama mahuʻinga e pongipongi ni. Happy International Women's Day. ʻOku ou fiefia ke u fakafofongaʻi atu ʻa e Talitha Project, pule, kae ʻumaʻā ʻa e kaungā ngāue ʻo e ngāueʻanga ni, ke u fakahoko atu ʻa e lea ko hono talitali lelei kimoutolu hono kotoa ki he polokalama ʻo e ʻaho ni. Ko e ʻaho eni ʻoku fakamanatu fakamāmani lahi ai ʻo e mahuʻinga ʻo e kakai fefine ʻi he māmani. ʻAho 8 ʻo Maʻasi ʻo e taʻu hono kotoa. Pea ʻoku tau fakafetaʻi ʻoku hoko tonu ʻetau polokalama ʻi he ʻaho fakamanatu ko ia. Ko ʻaneafi, naʻe lava ai hono fakamanatu e ʻaho lotu ko ē ʻa e kakai fefine ʻa māmani. Pea naʻe fakatefito ʻa e ʻaho lotu ko eni he fonua ko ē ʻo e ʻOtu Motu Kuki. Pea ko e meʻa ʻe taha ne u mālieʻia ʻi he fakamanatu e ʻaho lotu, ko e fakamanatu ko ē ʻa e tangata tohi Saame pea mo e kaveinga, kuo ngaohi koe ʻe he ʻEiki ke ke fakaofo. You are wonderfully and fearfully made. Kuo fakakaveinga fakamāmani lahi ʻa e ʻaho ni, ko e ʻaho fakamanatu ʻo e kakai fefine ʻi māmani, ko e kaveinga Accelerate Action. Pea ʻoku liliu fakatonga ia ʻe he kau fefine ʻo e Talita, ko e ngāue ʻosikiavelenga. Ne tau situʻa atu foki mei he ngaahi ʻaho kimuʻa, ne fakaʻilonga ai ʻe he Potungāue ʻa e ngaahi ngāue fakalotofonua ʻa e Puleʻanga Tonga ʻi he tafaʻaki ko ē ʻa e kakai fefine, mo e kaveinga, ko e kakai fefine mo e fānau fefine, tau laka ki muʻa. March forward for all women and girls. Pea ʻoku māfana e polokalama ni ke fakatahaʻi ʻa e ongo kaveinga ko eni, ke fakaʻilonga ʻaki ia ʻe he Talita Project, fakataha mo e pikinima mai ʻa e Capital Insurance, ke tau fakamanatua ʻa e ʻaho International Women's Day, ʻaho fakamāmani lahi hono fakamanatu e kakai fefine he taʻu 2025 ʻi he Holo Uēsiliana ko eni Malapo. Pea mo kitautolu kakai fefine, fānau fefine, ngaahi mātuʻa, kau mai e fānau tangata ʻoku tau kau fakataha ʻi he ʻaho ni ki hono langa ngāue ko e poupou mai ki he kakai fefine. Tau laka ki muʻa mo ngāue ʻosikiavelenga. Ko e lea talitali pē ia e pongipongi ni. Ko e houngaʻia ʻi he ngāue mo e ngafa fatongia pea mo hono ngaohi kitautolu ko e kakai fefine ʻe he ʻEiki ke tau fakaofo. Pea neongo pē pe ko e hā ʻa e kiʻi ngāue ʻoku tau fakahoko, mo e kiʻi ngāue mo e falala ʻo hotau ngaahi fāmili ʻi ʻapi, ʻi he sōsaieti, ʻi he ngāueʻanga, ʻi ʻapiako. Ko e ʻaho eni ke tau laukau ʻaki. Kuo fakamanatu fakamāmani lahi ʻa hotau mahuʻinga ko e fefine. Tau laka ki muʻa pea fakahoko ʻetau ngāue mo ʻetau moʻui ki hotau lelei taha pea mo ʻetau ʻosiʻosingataha. Ko ia ʻoku ou talitali lelei kimoutolu hono kotoa ki he polokalama mahuʻinga e pongipongi ni. Pea fakatauange ke hifo mai e Laumālie Māfimafi ke tau maʻu tāpuaki mei he kau fefine mohu aʻusia talēnitiʻia ʻi he fāmili, ʻi he sōsaieti, ʻi he ngāueʻanga. Pea ke tau maʻu tāpuaki foki mo e ngaahi koloa ʻoku ʻamanaki ke nau vahevahe mai maʻa kitautolu ʻi he ʻaho ni, ke hokohoko atu ʻetau ngāue mo ʻetau feakoʻaki he ʻaho fakamanatu fakamāmani lahi ʻo e kakai fefine ʻi māmani. Leveleva e malanga, tuʻa ʻofa atu. Fakamālō atu Catherine, ʻa e talitali māfana pea kuo mau ongoʻi kuo kamata ke momofi mai e ʻofa kakai fefine he ʻaho ko eni, pea ʻoku mau māfana ʻaupito ʻi he fakamanatu ʻa e kaveinga mahuʻinga e ʻaho ko eni, ka ko e kakai fefine mo e tamaiki fefine, tau laka ki muʻa mo ngāue ʻosikiavelenga. ʻI he momeniti ko eni ʻoku ou fakaafeʻi ai ʻa Fuiva Kavaliku, ko e taha e kau community leaders, ʻa e fefine taki ʻi he community, pea mei hotau vāhenga, ke ne fakahoko ʻa e fakahohaʻa lea ʻuluaki ʻo e ʻaho ko eni, pea ʻe teuteu mai ki ai ʻa e kiʻi fakameʻite, pea mei he kātoa e tamaiki ko ē pea mei Takuilau, ʻa e tamaiki fefine mo e tangata ʻoku nau kau mai ki he ngaahi polokalama ko ē ʻa e Talita, te nau fakahoko ha kiʻi fakamāfanaʻi kitautolu ʻaki ha kiʻi foʻi tauʻolunga, pea te tau toki hoko atu. Kātaki, tau pasipasi, talitali ʻa Fuiva Kavaliku. Te u fakatapu ki he ʻafio ʻa e Tokotaha ʻOtua. Pea ʻoku ou fakatapu ki he ʻEiki Nōpele Luani, hoʻona ʻo e kelekele ʻoku tau tefua ai he pongipongi ni. Pea ʻoku ou kole fakamolemole, naʻa ngali ʻoku ou fakasiʻisiʻi, ʻEiki. Kae tuku muʻa ke u hūfanga pē ʻi he ngaahi fakatapu kotoa pē kuo aofaki ʻi he kamataʻanga ʻo e polokalama ko eni, kae ʻatā moʻoku ke u fakamonū ʻa e koloa kuo tō moʻoku mei he kautaha ko eni ʻa e project ko e Talita. Happy International Women's Day, kakai fefine, fānau fefine ʻo Tonga ni, pea pehē foki ki tuʻapuleʻanga. ʻOku tau laveʻi kotoa pē ko e ʻaho ni, ko e ʻaho eni ʻoku fakamahuʻingaʻi ai ʻa e lavameʻa ʻa fafine ʻi he ngaahi tapa kehekehe ʻo e moʻui fakamāmani lahi. ʻI he kaveinga ko ia, ko e Accelerate Action, Emphasizing the Urgency of Advancing Gender Equality. ʻA ia ko e kaveinga fakamāmani lahi ia. Naʻe ʻi ai foki mo e kaveinga ʻa ia naʻe lave ki ai ʻa Katrina ʻanenai, naʻe ʻi ai e kaveinga naʻe fakamanatu ʻe Mia pe ko e ngaahi ngāueʻanga fakalotofonua, ko e March Forward for All Women and Girls. Pea kuo fakatahatahaʻi e kaveinga ko eni ʻe he talita, ʻa ia ʻoku pehē hono fakalea, kakai fefine mo e tamaiki fefine, tau laka atu ki muʻa mo ngāue ʻosikiavelenga. ʻOku fakatefito ʻi he ngaahi kaveinga ni ʻe tolu ʻa e ʻamanaki ke taimuʻa ʻa fafine ʻi he laka atu ki muʻa he hala fononga ki he Fale Alea. Ko e fehuʻi ʻo e pongipongi ni kiate koe, ngaahi faʻē ʻoku tau ʻi heni, fānau fefine, pea pehē foki mo kimoutolu ʻa e fānau tangata, ʻa ia ʻoku tau kaungā tuʻu fakataha ke ngāueʻi ʻa e kaveinga ko eni. Ko e hā ʻaʻau pea mo au te ta hanga ʻo fakahoko ke paotoloaki ʻaki ʻa e kaveinga ni ke hoko ʻo moʻoni? ʻO ʻikai ko ʻetau talanoaʻi pē ʻa e kaveinga, ka tau tangutu ai ʻo talitali, heʻikai ke lava ha meʻa ia ai, kapau heʻikai te ke ngāue, pea u ngāueʻi ʻa e kaveinga ko eni, ke hoko ʻa e misi ko eni ko e moʻoni. ʻA e potupotu tatau mo vahevahe taau e ngaahi faingamālie ʻiate koe fefine pea mo e tangata. Accelerate action. Tō ʻa e fakamamafa ke ta ngāue fakavavevave, ke ta laka atu ki muʻa, ta ngāue ʻosikiavelenga ke hoko e kaveinga ko eni ko e moʻoni. Ko e efiafi ʻaneafi naʻa ku lava atu ki hono fakaʻilongaʻi ʻe he kautaha ko ia ʻa e WCCC ʻa e ʻaho hono fakamanatua ʻo e ʻaho fakamāmani lahi ko eni. Naʻe fai ai ʻa e feʻauhi tauʻolunga, naʻe ʻi ai e feʻauhi hula, pea ʻikai ke ngata ai, ka naʻe ʻi ai e feʻauhi faʻu hiva. Ka ko e faʻu hiva ko eni, ko hono kaveinga ʻa eni ʻoku tau fakamanatua pea tau talanoa ki ai he pongipongi ni. Ke taimuʻa ʻa fafine ʻi he hala ki Fale Alea. Ke taimuʻa ʻa fafine ʻi he hala ʻo e vahevahe taau e ngaahi faingamālie. Ke taimuʻa ʻa fafine ʻi hono ngāueʻi ʻa e fonua ke hoko ko e fonua ʻoku tuʻuloa. Ko e ngaahi faʻu kotoa ko eni, ko e ngaahi faʻu naʻe fakaʻofoʻofa. Pea naʻe hivaʻi ʻe he kau fefine ko eni. Ko e kulupu ʻe 15 nai pe 17 naʻa nau lēsisita ke kau ki he feʻauhi ko eni. Pea naʻe ʻikai ke ʻi ai ha kulupu ia he fakatokangaʻi, naʻe toe tokosiʻi hifo he toko 20. Naʻe toko 20 tupu pē ʻo fai ki ʻolunga. ʻOku ou tangutu pē ʻo fanongo, pea māfana hoku loto he ngaahi faʻu. Pea u fehuʻi pē ki hoku loto, ʻe hoko nai ʻa e ʻū hiva ko eni kuo hiva ʻaki e kau fefine ʻo moʻoni ʻi he fili ʻo e Fale Alea ʻi he taʻu ni? Pe ko hono talanoaʻi pē, pea hivaʻi pē ki hono ke mālie, ka ʻoku ʻikai fai ha ngāue ki ai. Ko e hā leva ʻa kitaua te ta fai? Ko e hā leva ʻa e ngāue ʻosikiavelenga ʻo e fehuʻi ʻo e houa ko eni? Kia kimoutolu fānau kuo aʻu ʻo taʻu 20, mou ō ʻo lēsisita, ko e foʻi ngāue ʻoku fiemaʻu, mou ō ʻo lēsisita ke mou kau he fili. Kimoutolu ngaahi faʻē, ʻoku teʻeki ai ke mou lēsisita, ka ʻoku mou kau hono felāfoakiʻi ʻo e meʻa he letiō. ʻE anga fēfē hoʻo felāfoaki naʻe ʻikai te ke kau koe he lēsisita ke fili? Ko e ngaahi ngāue ia ʻoku ou fokotuʻu atu ʻi he ngāue ʻosikiavelenga ʻi he kaveinga ko eni ʻoku ʻomai he talita. Kakai fefine, tamaiki fefine, tau ngāue ʻosikiavelenga. Ko e hā e ngāue ʻosikiavelenga? Ko e hā ʻeta meʻa ʻe fai? ʻOku ʻikai ko e fokotuʻu pē kaveinga ʻo tuku ai. Kuo pau ke ta ngāue ʻo hangē ko e kaveinga ʻe tolu ko eni. ʻOku ou fakaʻamu pē, he ʻeku tangutu ʻoku ou fanongo ki he ʻū hiva mo e ngaahi lea ʻo e ngaahi ʻū teke mālohi ko ē ʻo e fakalea ʻo e ngaahi foʻi hiva. Ko e taʻu eni ʻo e fili ʻe tokolahi ha kakai fefine te nau hū ki Fale Alea, ke moʻoni ʻa e ngaahi kaveinga naʻe fai ʻaki e hiva. Pe ko hono lea talanoaʻi pē pea hivaʻi ke mālie, ka ta kei ō pē taua fili maʻa e kau mātuʻa tangata. Ko ia ē kau fefine, ngaahi faʻē ʻoku mou ʻi heni, siʻi fānau, ta ngāueʻi muʻa e kaveinga ko eni ke moʻoni. Ko au, kuo u aʻu au ki he taʻu kuo mālōlō mei he ngāue. Ka ko hoku loto, ʻoku ʻikai pē ke u ongoʻi au ia hoku loto ke u nofo taʻe fai ha meʻa ke teke ʻa e tuʻunga ʻo fafine mo tangata ke na fakatou maʻu faingamālie. ʻOku ou fakamālō lahi ki he project ko eni, ki hoʻomou pule, Vanessa Leta, pea mo kimoutolu kotoa pē siʻi kau fefine ʻoku mou ngāue ʻi he tafaʻaki ko eni. Pehē foki meʻa fakafiefia kiate au, heʻeku vakai atu kia Catherine, ko e tokotaha eni naʻa ma ngāue fakataha he taimi heʻeku kei ngāue, ka ʻoku fakafiefia ʻeku vakai atu ʻoku kei fai pē ʻa e fatongia ko eni. ʻOku ou fakatauange pē kau fefine, naʻe tala mai foki ʻi heʻeku kiʻi fakahinohino ko eni, miniti pē 6. Ka ʻoku ou meʻapango ia Vanessa, hono ʻomi au mei Haʻateiho ki Malaponi, ke u lea pē he miniti ʻe 6. Te u lava au ʻo tuʻu heni ʻo lea ke poʻuli he teke ʻo e kaveinga ko eni. Ka koeʻuhi, fiemaʻu ke te talangofua. ʻI heʻete hoko ko e taki, fiemaʻu ʻete lea ke talangofua mai ʻa kinautolu ʻoku te taki ʻi ai. Pea pehē pē, neongo Vanessa hoʻo kei siʻisiʻi, pea u vaivai au, ka kuo pau pē ke talangofua ki hoʻo miniti ʻe 6. ʻOku ou fakatauange kau fefine, ʻumaʻā siʻi fānau ako ʻoku ʻi heni he houa ko eni, ke mou maʻu ha ʻaho fakamanatu ʻo e mahuʻinga ʻo fafine, pea mo e tamaiki fefine, pea te u tānaki atu ki ai mo kimoutolu fānau tangata, he ko kimoutolu ʻa e kahaʻu ʻo e fonua tuʻa ʻofa atu. Mālō. Fakamālō lahi kia Fuiva Kavaliku ʻi he fakamanatu mahuʻinga kuo ke fakaʻinasi kimautolu ʻi he pongipongi ko eni, ʻikai ke ngata ʻiate kimautolu pē ko ē ʻoku ʻi fale ni ʻi he houa ni, pea ʻoku ongona foki kinautolu ʻoku meʻa mai ʻi he laivi, kae pehē foki ki he ngalu ʻea. Ko e fakamanatu ia he pongipongi ko eni kakai fefine mo e tamaiki fefine, ke tau tā ʻi muʻa he vahevahe tatau, tau tā ʻi muʻa he laka atu ʻo ngāue tōtōivi mo ʻosikiavelenga. Pea fakamanatu atu fānau ke mou ō ʻo lēsisita ke tau fili. Ko e fakaʻamu e ʻaho ko eni, ke tau faʻu mo hiva e ngaahi hiva mālie, pea tau fai e ngaahi meʻa mālie ko ē naʻa tau faʻu. Ko e fakamanatu ia pea mo e koloa kuo tō mo kitautolu he pongipongi ko eni, pea ʻoku fakamālō lahi atu ki he fakahohaʻalea ʻuluaki ʻi he fakamanatu mālie. ʻI he lolotonga ni, ʻoku ou kole ki heʻetau fānau, pea mei Lapaha, ko kinautolu ko ē te nau fakahoko e kiʻi fakafiefia he pongipongi ko eni, ko e fānau fefine pea mo e tangata pea mei he Kolisi Takuilau, ʻoku nau kau mai ki he ngaahi poloseki pea mo e polokalama ʻa e Talitha Project, ʻoku tāʻimālie ai ʻa e kolisi. Kole atu ki heʻetau fānau Lapaha, Takuilau, ke mou lava mai ki loto, fakahoko siʻono fakafiefia ʻetau fanga faʻē, pea mo e tamaiki fefine ʻoku kau mai he pongipongi ko eni. Kātaki kau faʻē, mou pasipasi mai ʻetau fānau. Ko e ʻuluaki ʻaitemi ia he polokalama ʻo e pongipongi ni, ʻo taki atu ia ʻe he fānau ko ia mei he Kolisi Takuilau. Lava atu e ʻuluaki lea naʻe fakahoko ia ʻe Fuiva Kavaliku. Mālō ʻaupito fānau ʻa e fakafiefiaʻi ʻetau kau faʻē ʻi he pongipongi ko eni. Pea mālie ʻaupito, ʻilonga pē ʻi ai homou taimi mou hoko pē ko homou fanga faʻē. ʻI he momeniti ko eni ʻoku ou fakaafeʻi ai ʻa Malia Losa ʻUhatafe, ko e sea ʻo e kōmiti kakai fefine Tongatapu 10, pea toe hoko foki ko e sekelitali ʻo e poate ako ʻa Takuilau. Ke ne fakahoko ha lea māfana mo ha poupou, felāveʻi mo ʻetau kaveinga pea mo e mahuʻinga ʻo e ʻaho ko eni. Tau talitali ʻa Malia Losa ki he maika. Mālō e lelei and good morning. Te u fakatapu ki he ʻOtua Mafimafi, ʻoku ne ʻafio mo kitautolu ʻi heni ʻi he houa ni. Pea ʻoku ou fakatapu kiate kimoutolu hono kotoa pē, ʻoku tau kātoa mai ki heni ke tau fakamanatua ʻa e ʻaho fakamāmani lahi ʻo e kakai fefine. Ko e kaveinga pē ʻeku kiʻi lea, ko e fakalotolahi pē ki he kaveinga kuo tuku mai, ko e kakai fefine mo e tamaiki fefine, tau laka ki muʻa mo ngāue ʻosikiavelenga. March forward for all women and girls. Te u ʻuluaki kamata ʻaki pē haʻaku kiʻi vahevahe, pea toki hoko atu. Ko ʻeku talanoa ki he lototoʻa ko ē ʻa e kakai fefine. Fakatātā pē au kiate au, ko e taʻu eni ʻe 10 ʻa e mālōlō e hoa. Pea ʻi ai pē kiʻi fānau ʻe toko tolu fefine mo e taha tangata. ʻIkai ko ha meʻa faingofua ʻi heʻenau kei iiki, hangē pē ko kimoutolu, ka naʻe ʻi ai pē ʻa e lototoʻa mo e lotolahi, mo e falala pē ki he ʻEiki ki hono ʻohake kinautolu, pea mo hono tauhi. ʻA ia ko e naʻa te hoko pē ko e tamai pea mo e faʻē. Kae kehe, ko e ngāue lahi hono fakakaukauʻi ʻa e ʻohake kinautolu ʻi ʻapi, ke ʻohake kinautolu ʻi ha ʻātakai ʻoku malu, ke akoʻi kinautolu ki he anga moʻui, ke nau fiemālie pē ʻi he meʻa ʻoku nau maʻu, pea te ke poupou ki hono akoʻi kinautolu ko e ʻuhinga ki honau kahaʻu. Pea ʻi he vahaʻa taimi ko ia, ʻa e fepaki kita ia faʻē, pea mo e faingataʻa mo e ngaahi pole ʻi he moʻui. ʻA ia ʻoku ou ʻilo fakapapau ko e ngaahi faʻē kotoa pē ʻi heni ʻoku tau ongoʻi tatau pē hono ʻohake ʻa e kiʻi fānau fefine ʻoku nau kei iiki. Kae kehe ʻi he falala ki he ʻOtua, pea mo e toʻa ko ē loto, ke lava, ke malava pē ki hono ohi kinautolu, pea mo hono akoʻi he taimi tatau. Kae kehe naʻe tokoni pē ʻEiki ʻo kau mai ʻi he kole mo e tangi, pea ʻi he taʻu ko eni ʻe 10 ko ia, kuo ou sio leva ki he ʻaonga ko ē ʻa e lototoʻa, ʻete strong ko ē puke nima, taki, you know, lue, fepaki mo e fili, ngāue fakataha, at the end of the day, ʻoku tau ikuna. ʻI he taimi ni leva, ʻoku lalahi e fānau, pea ko e fānau fefine, ʻoku teʻeki ai ke ʻi ai ha taha ia ʻe mali. Ka kuo nau 30, 20 tupu, pea mo e 20. Ka ko e anga ʻeku vahevahe ki hono brought up nautolu ʻi he ʻātakai ʻoku lelei, mo fakapapauʻi ʻoku nau malu, pea ko e taimi ni, ka feituʻu pē ʻoku nau ō holo ai, ʻoku ʻikai ke ngalo ia kinautolu hono ʻohake nautolu ʻi ʻapi. Masiva, pe ʻoku inu vai ʻataʻatā pē, ka ʻoku ʻi ai e ʻofa, pea mo e ngaahi fakalotolahi kotoa pē ʻoku tau ʻoange ki he fānau. ʻI he taimi ni kuo nau lalahi, kuo maʻu e ngāue, ko e ʻuhinga, ko e toʻa ia ko ē ʻa e loto e faʻē, ʻoku ʻikai ke loto ia ke tō e fānau ki ha kovi. Ko e anga ʻeku kiʻi vahevahe, koeʻuhi ko kimoutolu fanga kiʻi fānau fefine, kae ʻumaʻā e ngaahi faʻē ʻoku tau ʻi heni he houa ko eni, ʻoku ʻikai ko ha meʻa faingofua, kapau te tau piki nima, pea tau lue. Tau lototoʻa ʻi hono ʻohake ʻetau fānau ke nau iku lelei, maʻu hanau kahaʻu. Ko e kiʻi vahevahe ko ia, pea ʻoku ou ʻomai ia ki he kaveinga ko ē ʻaho ni, ke tau laka ki muʻa. Fai ʻetau ngāue ʻosikiavelenga. Ko e poupou pē ʻaʻaku ʻi he aʻusia pē. Ka ʻoku ou fakaʻamu ke tau maʻu e loto lahi ko ia, mo e loto toʻa ko ia, ke tau langa hake ʻaki hotau ngaahi fāmili, tau langa hake ʻaki ʻetau kolo, pea mo e community ʻoku tau ngāue ki ai. Ko au ko e ngāue ʻoku ou fakakaungātāmaki ai, ʻoku tokolahi ai e tamaiki fefine. Pea pehē pē ki he kōmiti kakai fefine ko eni vāhenga ʻa Tongatapu 10. ʻOku faingataʻa pē he taimi lahi, ka ko hono fakalotolahiʻi pē kinautolu mo hono poupouʻi ke tau ngāue fakataha, tau fai ia he ngāueʻanga, tau fai ia ʻi ʻapi, ʻi hotau ngaahi fāmili, pea mo e fānau. Ko ia ʻoku ou ʻoatu ai e poupou, pea mo e fakalotolahi pē kia kimoutolu siʻi ngaahi faʻē ʻoku tau ʻi heni he pongipongi ni, kae ʻumaʻā e fānau, tauhi ʻoku tau pelepelengesi, pea tau nofo ai. Fakaongo ki he faʻē, ki he ngaahi poupou kotoa pē kuo ʻoatu kia kimoutolu, ko e ʻuhinga pē ko e lelei maʻa kimoutolu. Ko ia ai ʻoku ou tala mai Vanessa ko e miniti pē 5, ka ʻoku sai pē ia ʻoku ʻikai ke ʻi ai hano maumau ʻona kapau ʻe miniti ʻe 6. ʻI he ʻanepō naʻe fai ko ia e feʻauhi ko ē tauʻolunga mo e meʻa naʻa mau kau atu ki ai. Naʻa ku fai e tauʻolunga ʻa Lapaha. ʻOku ʻikai ko ha meʻa ʻoku faingofua hono fili, he ʻe lau mai ʻa hai ko hā mo hā. Ka naʻa ku loto toʻa pē au ia ke u ʻalu pē ʻo ko e hā e lelei taha, pea ko ia pē. Pea naʻe mālō kuo lava ia, pea ko e poupou pē ʻaku kia kimoutolu, ngaahi faʻē, kakai fefine, ʻi heni he efiafi ni, ʻi he pongipongi ni kātaki, mo ha faʻē pē ʻoku fanongo mai ki he ngaahi poupou ko eni ʻoku tau ʻoatu, ʻoku ou fiefia lahi ke tau tuʻu ki ʻolunga, tau ngāueʻi ʻetau talēniti, pea tau hanga ʻo lehilehiʻi mo ʻetau fānau fefine, tau hanga ʻo ʻohake nautolu ʻi ha ʻātakai ʻoku malu, pea mo fiefia, neongo ʻoku tau masiva, kapau leva ka ʻoku ʻi ai pē ʻetau ʻofa, te nau ongoʻi pē ʻe nautolu. Ko ia ko e kiʻi anga pē kiʻi lea poupou, pea kātaki pē heʻeku vahevahe, ka ko e meʻa moʻoni pē ia. Ko ia ʻoku ou ʻofa lahi atu kiate kimoutolu he pongipongi ni, fakamālō atu Vanessa he fakaafe, kae ʻumaʻā Catherine mo e toenga kau ngāue ʻa e Talitha Project, kae ʻumaʻā e kaungā lea ko ē he pongipongi ni, ʻa Fuiva Kavaliku pehē kia Vaha. ʻOku ou ʻofa lahi atu kia kimoutolu, pea ʻofa pē ke mou maʻu ha ʻaho fiefia, mo ha ʻaho lelei, hono fakamanatua kitautolu kakai fefine. ʻOua te mou toe ō fō mo feihaka. Mou ō mai ke tau kiʻi uaine pea tau relax. He? Tau fiefia ko e ʻuhinga he tau kei moʻui pea te tau kei ange ai pē tautolu ʻuhinga he tau fiefia. Ko ia pē kiʻi lea poupou atu kia kimoutolu kakai fefine, tuʻa ʻofa atu. Mālō ʻaupito Malia Losa, pea tau fakamoʻoni kātoa pē ki he kau faʻē toʻa. Ko e vahevahe aʻusia. ʻA Malia Losa he pongipongi ko eni. ʻOku ongo ʻaupito kiate au. Koeʻuhi ko e mamaʻo atu e fefine naʻe hoko ko e tokoni ofi pea mo e pehē pē ko e superwoman ia ki heʻeku moʻui. Pea ko e pongipongi ko eni ʻoku fakamanatu mai ʻe Malia Losa ʻa e Mahuʻinga fānau ke tau hanga fakamahuʻingaʻi ʻa ʻetau taimi pea mo ʻetau kau faʻē, kae pehē foki ki he kau fefine ʻoku nau ngāue mālohi pea mo loto toʻa ke totongia e ngaahi fatongia mamafa ʻoku fakahoko ʻe he kakai fefine. Kae kehe, Malia Losa, ʻosi pē eni pea tau uaine taua. Ko e fakaafe hoko ki he tau toe pē tau lea ʻe ua. Ko e lea fika tolu, ʻoku fakaafeʻi mai ʻa Jesnine Falemaka ke ne fakafofongaʻi atu kimautolu tamaiki fefine ki he poupou ki he kaveinga he ʻaho ko eni. Pea ko Jesnine ko e matāpule lahi fefine ia ʻo e Kolisi Takuilau ki he taʻu ni. Naʻe talu e kau mai ʻa Jesnine ki he ngaahi polokalama ʻa e Talita ʻi heʻene kei taʻu siʻisiʻi. Pea ko e ʻaho ni, kau ʻa Jesnine ʻi he kiʻi kaunanga ʻoku falalaʻanga ʻaupito. Pea ʻoku fiefia maʻu pē ʻa Jesnine ke ne fakafofongaʻi ʻa e Talita pea mo e tamaiki toʻutupu, tamaiki fefine ʻo Tonga ni ki he ngaahi polokalama fakamāmani lahi. ʻI he taimi ni, ke tau talitali ʻa Jesnine ke fakahoko ʻetau lea fika tolu. Pea ko ʻene hili pē ia, kole atu ki heʻetau kau fakameʻite ke teuteu mai ʻetau kiʻi fakafiefia fakaʻosi ki he pongipongi ko eni, pea toki fakahoko leva ʻetau lea fakaʻosi ʻe ʻIlaivaha, pea tau toki fakaʻosi ai pē. Mālō. Mālō ʻaupito. Kole ke u hūfanga he ngaahi fakatapu kuo aofaki atu mei muʻa ni, pea ʻoku ou kole ke u hūfanga ai, kae ʻatā mo kita ke fai ha lavelave ki he kaveinga ko e kotofa ko e hala fononga ki he taʻu 2025. ʻIo, kakai fefine mo e tamaiki fefine, tau laka ki muʻa mo ngāue ʻosikiavelenga. ʻOku ou lau koloa pea lau tāpuaki ʻa e faingamālie ko eni ʻoku ou maʻu ke u kaungā vahevahe pea mo talatalanoa ki he kaveinga pea mo ʻeku moʻui. Talu ʻeku tupu hake ʻi hoku kolo, mo ʻeku laveʻi ʻa e ngaahi kulupu fakalakalaka ʻa e kakai fefine, ʻo tatau pē kolo mo e siasi, ʻi heʻenau ngāue fakataha ki hono langa hake honau ngaahi fāmili. Ko e taha eni ha kaveinga fisifisimuʻa, ko e ngāue fakataha ke langa hake ʻa e tuʻunga ʻo e moʻui. Naʻa ku fakakaukau, ʻo kapau ʻe ngāue fakataha pē ha kulupu pe fāmili, ʻe faingofua ange ʻa e aʻusia ʻa e ngaahi taumuʻa pe langa ngāue. Ko e fika fā au he fānau ʻe toko nima, ʻoku mau toko fā fefine, kae taha tangata pē. Koeʻuhi ko ʻeku siʻisiʻi, ʻoku ou feinga maʻu pē ke u kole tokoni maʻu pē ki hoku ongo taʻokete mo hoku tuongaʻane, ke nau tokoni mai kiate au ke fakahoko ha fatongia ne vahe mai kiate au ʻe hoku ongo mātuʻa. Ko e lava lelei hoku fatongia ko ʻemau fepoupouaki mo fetokoniʻaki. ʻOku kau ai e hiko veve homau ʻapi, fakamaau homau ʻapi, mo e ngaahi fatongia kehekehe pē. ʻOku ou faʻa kole ange pē ke mau ngāue fakataha, kae lava ai mo ʻeku ngāue naʻa ʻitengia kita he ongo mātuʻa. ʻOku ʻikai ko ha fakapikopiko pe ko ha mamio, ka ko e ngāue fakataha te ne ʻomi ha fua ʻoku toe lelei ange. ʻI hoku kiʻi fāmili, ʻoku lahi e taimi ʻoku fola ai hoku fineʻeiki, pea mamaʻo mo hoku ongo taʻokete he feinga ako. ʻOku ou ʻā maʻu pē ke teuteuʻi hoku kiʻi tehina ʻoku kei kalasi fā. ʻOku ou tokanga ki hono tafitafi ke maʻa, fī hono ʻulu, mo fakatui hono teunga ako. ʻOku ʻā hoku tangataʻeiki ʻo fai e haiane, Kae teuteu leva hoku tuongaʻane ʻene kaihoa taha. Pea mau teuteu ai pē ki he ako mo e ngāue. ʻOku malavalava eni ʻemau ngāue fakataha, neongo ʻa e ʻikai ke ʻapi ʻa e faʻē mo e ongo taʻokete. ʻI he feinga ako, neongo ʻa e ʻikai ke fuʻu fēfē ʻa e ako fakaʻatamai, ka ʻoku ou feinga maʻu pē ki hoku kaungā ako, ke mau ako fakataha, mo fevahevaheʻaki ʻemau ʻilo fakaʻatamai, ke maʻu ha ola ʻoku lelei. ʻOku ou tui, ko ʻetau tuʻu fakataha ʻo laka fakataha, te tau aʻusia ʻa e ngaahi fua lelei. Pea ko ʻetau ngāue ʻosikiavelenga fakataha, te tau utu ha ngaahi fua lelei ʻamui. Kole ke fakaʻosi ʻeku kiʻi vahevahe ʻaki ʻa e taha e kau moʻungaʻi fefine ʻi hotau senituli, ko Sister Teresa. I can do things you cannot. You can do things I cannot. Together, we can do great things. Ke tau tuʻu kakai fefine mo e fānau fefine, ʻo tau laka ki muʻa mo ngāue ʻosikiavelenga. Mālō ʻaupito mo e ʻofa lahi atu. Mālō ʻaupito Jasmine ʻa e lea māfana pea mo mālie ʻi he pongipongi ko eni. Fakaʻamu pē naʻe aʻu atu e fekau naʻe fakahoko mai ʻe Jasmine kia kitautolu ʻi he loto fale ni, pea pehē foki kia kinautolu ʻoku meʻa mai ʻi he ngaluʻea pea mo e ʻata. Heʻikai ke toe fakalōloa, ʻoku ou kole ki heʻetau tamaiki ako ke fakahoko mai ʻetau fakafiefia hono ua, pea kuo nau fakahoko mai te nau lau atu ʻa e maau fekauʻaki mo e mahuʻinga ʻo e ʻaho. Ngaahi faʻē, ke tau talitali ʻetau fānau. Ko ʻene hili pē ia, pea toe pē ʻetau lea fakaʻosi, pea tau fakaʻosi ai pē. ʻOku ou kole ke u fakatulou atu, kae ʻatā mo e kaunanga ni, ke fakahoko atu ʻa e kiʻi fatongia ni. Ko e kaveinga ʻo e maau, kakai fefine mo e tamaiki fefine, tau laka ki muʻa mo ngāue ʻosikiavelenga. Te u fakatapu ki he kilukilua, ko e haumalu ki he haʻa tangata. Kaveinga ē ʻi he telekanga, kakai fefine, tamaiki fefine ʻo Tonga, tau laka ki muʻa mo e ʻosikiavelenga. ʻOku ʻi māmani lahi ʻa hono manatua ʻa siʻi touʻanga ʻoku pulipulia. Tokua ko e tanumia he taʻemāusia, siʻi pēlea ka ko e mafu ʻoku fonu he ʻofa. Kakai fefine, tuʻu mai ke ta manatua. Siʻi e foʻou, siʻi e hā, he kaveinga mo ʻene mahuʻinga. Laka atu ki muʻa mo e ʻosikiavelenga, ke māmangia ai ʻa siʻi Tonga, ko haʻa fefine ke fakamālōʻia. Te u ngata ā hē, kau foki au ki he ʻotu langi mo Takuilau, ʻo manamanatu mai ki he fekau, ko haʻa fefine ke laka atu ki muʻa ʻi he loto ʻoku ʻofa mo ʻosikiavelenga. Tāteʻange muʻa ha pasipasi ki he kau faʻu maau he pongipongi ko eni. Mālie ʻaupito e faʻu, pea hangē ko e fakamanatu ʻa Fuiva ʻanenai, tau faʻu mo mālie, pea tau ngāueʻi ke mālie. Ko ʻetau fakahohaʻalea fakaʻosi ki he pongipongi ko eni, ʻoku ʻoange ʻa e faingamālie kia ʻIlaivaha Tovehi, ko e pule ʻo e kautaha Capital Insurance, ʻoku nau kau ʻi he fetākinima pea mo e kautaha Talitha Project, ʻi hono fakahoko ʻa e fakaʻamu ʻo e ʻaho ko eni, ki hono fakamahuʻingaʻi e ʻaho fakamāmani lahi e kakai fefine ʻi māmani, ka ʻoku tau fakaʻilongaʻi atu pea mei Malaponi. Tau ʻoange e talitali lelei kia ʻIlaivaha. Mālō. Tapu mo Fuiva, mo e kau lea ʻo e pongipongi ni, pea ʻoku ou kole pē ke u hūfanga atu pē he fakatapu kuo ʻosi kamata ʻaki ʻetau polokalama e ʻaho ni. Happy International Women Day kia kimoutolu hono kotoa. ʻOku ou tangutu pē ʻo fanongo ki he ngaahi lea, pea ʻoku ou pehē, ʻoku ou tui tatau mo Fuiva. ʻOku ou helaʻia mai au Vanessa ke u toe tānaki atu ʻo fakaheleleu atu ki he polokalama e pongipongi ni, kuo ʻosi mohu pē ʻa e ngaahi lea ia ko eni kimuʻa ʻiate au. Ka ʻoku ou tui ko e ʻinasi foki ʻo e lea fakaʻosi, ke fakamāʻopoʻopo atu ha konga siʻi pē ʻi he kaveinga ko eni kuo tuku mai ke tau talanoa ki ai ʻi he pongipongi ni, fekauʻaki mo kitautolu haʻa fafine. Ko e Capital Insurance, ko e kautaha ia ʻoku ʻa e kakai Papua New Guinea. Ko e kakai pē hangē pē ko tautolu. ʻOku ʻikai ko ha kakai ia ʻoku nau maʻu meʻa. Ka ko e maʻu ʻinasi tokolahi taha ʻi he Capital Insurance, ko e ordinary Papua New Guinean. Pea ko e kautaha ko eni ʻoku ʻi he fonua ʻe nima ʻi he Pasifiki, ko e fonua ʻe fā Melanisia, ko Papua New Guinea, Solomone, Vanuatu, Fisi, pea ko Tonga ni pē ʻa e fonua Polinisia ʻoku kau atu ki he Capital Group. Ko e kau ngāue ko ē ʻa e Capital, ʻoku peseti ʻe 70 ia ko e kakai fefine ʻi he ngaahi fonua kātoa ko eni. Ko e taki ngāue pe ko e country manager ʻe toko tolu ʻi he fonua ko eni ʻe nima ko eni ko e kakai fefine. Ko e ʻōfisi ko eni ko ē ʻoku ou fakakaungātāmaki ai ʻi Tonga ni, ko e kau ngāue kotoa, ko e kau fefine. Pea ʻoku ou tui, taʻetoeveiveiua ki he loto toʻa mo e ngāue ʻosikiavelenga ʻa e kakai fefine. Naʻá ku fakakaukau pe ko e hā ha meʻa te u vahevahe mo kimoutolu ʻi he pongipongi ni, fekauʻaki mo e ngāue fakataha mo e ngāue ʻosikiavelenga. Pea naʻá ku toʻotoʻo mai pē ʻa e values, pe ko e lahi hono ngāueʻaki, velitute, ko e ngaahi fakatonga pē, pe ko e ʻulungaanga ʻoku fiemaʻu ia ʻe he ngāueʻanga ko eni ko e Capital Insurance, kia kimautolu ʻoku mau ngāue ʻi he ngāueʻanga ko eni ke mau moʻui ʻaki mo fakahoko ʻaki ʻemau ngāue. ʻOku lahi foki ʻetau talanoaʻi e values pea ʻoku angamaheni pē ʻetau pehē ke tau faitotonu pea tau ngāue mālohi. Ka ʻi he palani ngāue ʻa e Capital ki he taʻu ʻe nima ka hoko, ʻoku ne hanga ia ʻo veteki mai ʻa e ngaahi ʻulungaanga ko eni ʻoku fiemaʻu ke mau moʻui ʻaki ʻi he ono. ʻI he values ʻe ono ko ia, ʻoku ou toʻotoʻo mai pē value ʻe tolu. Pea ʻoku ou tui fānau ako mo kitautolu, kakai fefine ʻoku tau ʻi heni ʻi he ʻaho ni, ʻoku mahuʻinga. Pea ko e ngaahi values ko eni ʻi hono fakalea, ʻoku fakalea angamaheni pē ia. ʻOku ʻikai ke complicate pe toe mamafa hono fakalea. Ko e taha ʻo e value ʻoku ou pehē ʻoku fiemaʻu ia ke tau moʻui ʻaki, ke tau moʻui fifili. Be curious. Fifili. ʻI hoʻo fifili mo hoʻo fie ʻilo, ʻoku ne hanga ia ʻo fakaava mai ʻa e ngaahi matapā. ʻOku ou fanongo ki he vahevahe ʻa Fuiva pea mo Malia, ʻa e mahuʻinga ko ē tau fifili, tau fie ʻilo, ko e taʻu fili Fale Alea eni, tau ō fili. Ē? Tau ō lēsisita. Pea ke te fifili maʻu pē ko e hā e meʻa ʻe sai taha ko ē kia kita, ʻoua ʻe fiemālie he meʻa pē ko ē ʻoku ke maʻu he taimi ni. Ko e ua ko ē ʻo e value ʻoku ʻomai he Capital ke mau moʻui ʻaki, ko e give it a go. Feinga. ʻAhiʻahiʻi. ʻOua ʻe te ke sio koe ki he kaungāʻapi, naʻa nau ʻosi ʻahiʻahiʻi ʻe nautolu ia e meʻa ko ia pea ʻoku ke pehē koe ko e fakakaukau ko ia, ʻoku ʻikai ko ha fakakaukau lelei ia. Fēfē kapau naʻe hala e taimi ia. Fēfē kapau naʻe ʻikai ke longomoʻui ʻa hono ngāueʻi e fatongia ia ko ia. Ka kapau te ke feinga koe, te ke lava ia ʻe koe. Ē? Pea ko e fakaʻosi leva e value ʻoku ou ʻomi ko ē he pongipongi ni. Own your actions. Ē? Ko e fai tuʻutuʻuni kotoa pē, ʻoku ou fanongo ki he vahevahe ko eni ʻeku kaungālea. Ko e fai tuʻutuʻuni, kuo pau ke ʻi ai ʻa e ola. Pea ko e ola ko ia, ko e ola tamaki, pe ko e ola lelei. Kapau ʻe ola lelei te tau fiefia. Kapau te tau ola tamaki ʻa ʻete fai tuʻutuʻuni, ʻoku angamaheni pē ia kia tautolu. Tau kumi ha taha ke tau tukuakiʻi. ʻI he fakaʻamu ʻa e Capital Insurance kia kimautolu ko eni ʻoku mau ngāue, kapau leva ʻoku mau fai ha fai tuʻutuʻuni, pea ʻikai ke ola lelei e fai tuʻutuʻuni ko ia, ko kimautolu naʻa mau fai e fai tuʻutuʻuni. He ʻikai ke mau toe tukuakiʻi ha taha kehe. Pea ʻoku pehē ʻa ʻeku fakakaukau ʻi he pongipongi ni mo ʻeku tānaki atu ki he kaveinga fakaʻofoʻofa kuo hanga ʻe Talita pea mo ʻene kau ngāue ʻo fakatahaʻi mo kitautolu. Mālie ʻa e faʻu e kaveinga ke tau ngāue fakataha ʻosi kia velenga. Ko e tau laka fakataha te tau lava ʻo ngāueʻi ʻa e ngaahi fatongia mo e ngaahi ngāue ʻoku hā ngali faingataʻa kia kitautolu. Fānau, te u fakaʻosi ʻaki pē ʻeku kiʻi vahevahe he pongipongi ni. ʻOua te mou pehē ʻoku faingataʻa pe taʻemalava ke te hoko ko ha tokotaha taki ʻi ha faʻahinga ngāue pē, pe ko e community ʻoku mou ʻi ai, pe ko e ʻapiako ʻoku mou ʻi ai, pe ko e ngāue. Ko e taimi ni, ko e kumi ko ē ʻa e kau ngāue ʻe kimautolu ko eni ko ē ʻi he ngaahi ngāueʻanga, ko e tali ko ē ʻoku ʻomai, ʻo ia he toli. Ka ʻoku mou pehē fānau, ko e liʻaki ko ē ʻa e ako, ʻa ʻetau feinga mo ʻetau fifili ke tau toe fai ʻa e ako ke aʻu ki hono ngataʻanga. ʻOku mou pehē ʻe fēfē kahaʻu ʻo e fonua ni mo ha kakai taki ke nau taki e fonua ni. Ko ia ʻoku ou poleʻi kimoutolu, ko au, naʻa ku tupu hake pē au ʻi Tonga ni, naʻa ku ako pē au ʻi Tonga ni. Pea ʻoku ou ngāue pē au ʻi Tonga ni, ko e taʻu eni ʻe 20 tupu ʻeku hoko ko e taki ngāue ʻi he ngāueʻanga ko eni. Pea ko au, ʻoku ou fengāueʻaki pea mo e kakai tokolahi e fonua ni ʻi he ngaahi fungavaka kehekehe. Ka ko e kakai ko ē ʻoku nau taki ʻi he ngāueʻanga ko eni ko e kakai muli. Naʻe kamata naʻe faingataʻa ke tau hanga fakafuo ʻetau fakakaukau, ke tau lava, ko e tokotaha Tonga kita, tupu hake ʻi Tonga, akoʻi pē kita heʻete mātuʻa ʻi Tonga ni, ke te lava ʻo mahinoʻi ʻa hoto kaungā ngāue, ʻoku nau nofo nautolu he fonua muli, pea ʻoku nau fakakaukau fakamuli, pea ʻi he taimi tatau, ke tau kei relevant pē, ke tau kei hoko pē ko e ngāue ko ē ʻoku ke ngāue ai mo hoʻo fai tuʻutuʻuni, ke mahino pea ʻilo he Tonga. Ko ia ʻoku ou poleʻi atu kimoutolu fānau Takuilau, ʻoku ʻikai ke faingataʻa ia ke mou hoko ko ha tokotaha taki ngāue, pea ko ha tokotaha Tonga ʻoku te ngāue ʻi ha kautaha pe ko ha organization ʻoku ʻi he region, pe lava pē ke tau toe taha hake mei he region pe ko e vahefonua ko eni ʻo e Pasifiki, ke tau hoko ki he fakamāmani lahi ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha fakangatangata ia. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha fakangatangata ia. Pea ʻoua te mou sio moutolu pehē ʻoua naʻe ʻikai ke u matāpule lahi au, he ʻikai ke u lavaʻi au e fatongia ko ia. Pe te ke sio koe ia, naʻe ʻikai ke u sai ʻeku ako ia, ako fele pē ʻa e kakai ia. Naʻe ʻikai ke kakato e ako, ka ko e lea ko ē ʻoku tau ngāueʻaki he pongipongi ni, ʻi he kaveinga ʻoku ʻomai he talita, ʻosi kia velenga. Ko e hā pē fatongia ʻoku ʻoatu kiate koe, fai ʻaki pē ia ʻa e ʻosiʻosinga taha ʻo ho ivi, mo hoʻo ʻilo, pea mo e lotu. ʻOua ʻe ngalo ʻa e lotu, he ko e paletuʻa ia ki heʻetau nofo mo ʻetau ngāue ʻi he fonua ni. ʻI he fakakātoa ʻoku ou fakamālō atu ʻa Naomi pea mo e poate ʻa e talita, pehē foki kia Vanessa mo e kau ngāue, ʻi he faingamālie fakaʻofoʻofa ko eni ʻi he pongipongi ni, ke tau fakataha mai ʻo tau fevahevaheʻaki ʻa e ngaahi ʻilo, aʻusia, fakaʻofoʻofa, he ʻilo ʻe ʻaonga pea tokoni kia kitautolu fafine, pea mo e fānau fefine ʻoku tau ʻi heni ʻi he pongipongi ni. ʻOfa lahi atu. Mālō ʻaupito ʻIlaivaha ʻa e poupou pea mo e lea mālie kuo ke fakaʻinasi ʻaki kitautolu hono kotoa ʻi he pongipongi ko eni. ʻI he vahevahe ʻa ʻIlaivaha ki he values, ʻoku ou manatuʻi ai ʻa e polokalama naʻa mau fakahoko mo e fānau. Where do you learn your values? ʻOku ke ako mei fē ho mahuʻinga? Talamai nautolu Facebook pea mo e ngaahi meʻa pehē. Ka ko Takuilau pē naʻa nau talamai, nau ako mei heʻenau ngaahi faʻē. Tau toe ʻamu ʻa pasipasi mei he kau Takuilau, ko e fakaʻamu ia, ko ʻetau mahuʻinga, ʻoku tau ako mei ʻapi, mei he faʻē pea mo e tamai. Ko e lava lelei ia e ngaahi lea māfana pea mo e lea poupou, naʻe fai e fakahoko mo e kole ki he kau fefine pea mo e taʻahine ko eni ko Jasmine, ke vahevahe ʻa e ngaahi aʻusia pea mo ʻenau ʻilo ki heʻenau moʻui fakafelāveʻi pea mo e kaveinga ʻo e ʻaho fakamāmani lahi ʻo e kakai fefine. ʻIkai ke toe fakalōloa, te u fakaafeʻi ʻa Naomi Hopoate, ko e taha e poate ʻo e, taha eni e kau poate Talita, ʻoku poupou maʻu pē ki he ngaahi polokalama ʻoku fakahoko he Talita Project, ʻosi ʻiloʻi pē he tamaiki kātoa. Pea tau talitali ʻa Naomi ke fakahoko ʻetau lea fakamālō, pea ka hili ʻa e fakamālō, te u kole kia Tatiana, Tatiana Moataʻane, ke ne fakahoko ʻa e lotu tuku, pea hili pē lotu tuku, pea ʻe fakahoko leva ʻetau kiʻi tī, ko e ʻoho fononga ke teuteu ke tau meʻa atu, ʻo kātoangaʻi e ʻaho mahuʻinga ko eni, hangē ko e lau ʻa Malialosa, ʻoua ʻe fō, ʻoua ʻe feihaka he ʻaho ni. Princess ai leva he ʻaho ni mo e Queen. Tau fakaafeʻi ʻa Naomi ke fakahoko ʻetau fakamālō. Fakatulou atu. Pea ʻoku ou kole pē muʻa ke u fakamalumalu atu ʻi he ngaahi fakatapu kakato ʻo e lotu mo e fonua, kuo ʻosi fakahoko atu ʻi he ngaahi lea kimuʻa. Kau fakafofongaʻi atu ʻa e Talita Project, ʻoku ou ʻuluaki fakamālō ki he Tuʻi ʻo e Langi ʻi heʻene fakalaolao ʻa natula, pea ʻoku tau langilangiʻia ai he ʻaho ni, ʻa ʻetau maʻu ha ʻaho peheni. Ko e ʻOtua, ko e ʻEiki ʻo e ngaahi ʻeiki, mo e Tuʻi ʻo e ngaahi tuʻi, ne fakahoko e palani kiate kitautolu he ʻaho ni. ʻO maʻu ai e faingamālie ko eni ke tau kau fakataha mo fakaʻilongaʻi ʻa e ʻaho ʻo e kakai fefine pe ko e International Women's Day. Ka ʻi he ʻaho ni, ʻoku fakakaveinga ʻaki kakai fefine mo e tamaiki fefine, tau laka ki muʻa mo ngāue ʻosi kia velenga. Accelerate action, march forward for all women and girls. ʻI he ʻaho ni, ʻoku ʻi ai ʻa e fiefia ʻi he finemotuʻa ni, ke u fakamālō atu mei he talēkita, kae ʻumaʻā ʻa e Talita Project, ʻi he lava kakato ʻo e ʻaho mahuʻinga ni. ʻIkai ngata ai, ʻoku tau fiefia kotoa pē ʻi heʻetau kau fakataha mo e tamaiki fefine, kae ʻumaʻā e tamaiki tangata, kakai fefine ʻo e vāhenga Lapaha. ʻOku tau ʻi heni, ʻi he kelekele ʻo Luani, ke tau fakahoko atu ʻa e mahuʻinga ko ia ʻo e ʻaho fakamāmani lahi ʻo e kakai fefine. Ko ia kuo fakafofonga atu ʻa e fakamālō lahi ko eni, ko e kātoanga fakafiefia eni kiate kitautolu kakai fefine. Kamata mei he vāhenga ko eni, hono poupou mai ʻo e ngāue ko eni, ka ʻoku tau ʻilo kotoa pē, ko e ngaahi ngāue ko eni, ko hono poupouʻi ia ʻo ʻetau fānau tupu ʻo e fonua, ʻikai ngata pē ʻi honau ngaahi fāmili, sōsaieti, ka ki he puleʻanga foki. ʻI he ʻaho ni, heʻikai te tau aʻusia ha ola lelei, kapau naʻe ʻikai te mou ʻi heni ʻi he ʻaho ni. ʻOua naʻa ngata pē ʻa e fakataha ni ʻi he ʻaho ni, ka ʻoku tau ʻiloʻilo pau mo tulitulifua ki he kaveinga fakamāmani lahi ko eni ʻo e kakai fefine ʻi he ʻaho ni. ʻOku ou fie ʻoatu e fakamālō lahi kia kinautolu ne nau tokoni lahi ʻi hono fakakoloa e polokalama ko eni ʻi he Australian Aid, mo e Care Project, Capital Insurance. Pea ʻikai ngata ai, ʻoku ou fie laveʻi foki ʻa kinautolu ko eni ʻoku nau lava mai ke tau kau fakataha ke fakahoko e polokalama ko eni. ʻUluaki fakamālō, ʻoku ou fakamālō heni kia Fuiva Kavaliku ʻi hoʻo kei maʻu ʻa e moʻui lelei, ke ke poupou, pea hoko ngaahi ngāue ko e tokoni lelei ia kiate kitautolu kotoa ʻi he ʻaho ni. ʻI hoʻo meʻa naʻa ke pehē, ke pukepuke e ngāue ni, pea ke tau ʻilo kotoa ʻoku fiemaʻu ke tau kei hokohoko atu ʻa hono poupou, pea mo tataki atu ʻa e ngāue ni ki he kahaʻu. ʻOku ou fakamālō foki kia Malia Losa ʻUhatafe, ʻa e loto lahi ke tauhi ʻa e fānau. Neongo hoʻo tokotaha, ka ʻoku ke aʻusia ʻa e moʻui fiefia mo e ʻofa, pea ko e meʻa ia ʻoku fiemaʻu kiate kitautolu he ʻaho ni. ʻOku ou fakamālō lahi foki kia Jasmine Falemaka, ʻoku malava pē ke ta fai ha meʻa ʻaki ʻa e poupou ʻa e fāmili ʻi hono ʻohake ha finemui lototoʻa mo manavahē ʻOtua, ke ne hoko ko ha tokotaha taki lelei ia ʻi he ʻaho ni, pea ʻoku fakaʻamu pē ki he kahaʻu. ʻOku ou fakamālō mavahe heni ki ʻIlaivaha Tōvehi, ko e pule ʻo e Capital Insurance ʻa Tonga ni. Mahuʻinga ʻaupito ʻa e loto tokoni, pea mo hoʻo vahevahe ʻi he ʻaho ni ʻa e ngaahi values, pe ko e ngaahi fakamahuʻingaʻi ʻo e moʻui. Ko e fie ʻilo, ko e feinga, pea mo e fai tuʻutuʻuni, te ne ʻomai ʻa e ola ʻoku lelei ki he sōsaieti. Fakamālō mavahe kiate koe, neongo ko e ʻaho ʻo e kakai fefine, ne ʻikai fuʻu fakamanatua lahi ia ʻi he tafaʻaki ko eni, ka naʻe hoko hoʻo loto lahi ke ke hanga ʻo tokoni mai, pea ke vahevahe mai ʻa e fakaʻamu ke tau kau fakataha ʻi hono poupouʻi ʻo e kakai fefine. Fakamālō atu ʻi he poupou lelei ko ia ʻoku tau kau fakataha ʻi he ʻaho ni. ʻI hono fakaʻosi pē, pea fakamālō lahi atu ki he talēkita ʻo e Talita Project, mo e loto lahi, mo e poupou, mo e lotu lahi, ke fakahoko ʻa e polokalama ni. Fakamālō atu kiate kimoutolu kotoa, kae ʻumaʻā foki ʻa e Siasi Uēsiliana ko eni mo e holo kuo tau ngāueʻaki ʻi he ʻaho ni. ʻOku hoko kotoa ʻa hoʻomou ngaahi tokoni kotoa pē ke hoko ia ʻo tau ikuna ʻi he ʻaho ko eni. Fakamālō atu kiate kimoutolu kotoa ʻi he ope, kae ʻumaʻā kiate kimoutolu kotoa pē ʻoku mou meʻa mai ke tau kau fakataha ʻi he ʻaho ni. Fakatauange pē Ke lave mai ʻa e māfimafi ʻo e ʻOtua ke ne hanga ʻo tākiekina kitautolu ke tau toe aʻu ki he ʻaho pehē ni ʻi he kahaʻu. ʻOku mau ʻofa lahi atu, ʻotua ʻofa atu, mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito Naomi, pea ko e tōmui ē ʻetau polokalama ki he pongipongi ko eni, ʻa e polokalama mahuʻinga mo fakamāfana kuo tau fakahoko, pea ʻikai ke toe fakalōloa, kole kia Tatiana ke ne fai ʻetau lotu tuku, pea tāpuaki ai pē ki heʻetau meʻatokoni te tau fakapongipongi he pongipongi ko eni. Ke tau lotu ʻi he huafa ʻo e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻOtua Māfimafi, ka ko ʻemau Tamai Fakahēvani ʻAfiona. Ko kimautolu eni ko e fānau, ka ko e fānau fakatuʻupouhau pē ki he ʻAfiona. Te ke fakahū mo kole ki he ʻAfiona Tamai, mau tomuʻa kole pē ʻo fakamolemole. Fakamolemole ange koe kimautolu ko e angahala. Fakamolemole ange koe kimautolu ko e ngaahi fakatupu fili pē ki he ʻAfiona Tamai. Tamai, mau kei fakamālōʻia pē ʻAfiona ko e lava lelei e polokalama naʻe fai fokotuʻutuʻu mo e palani ki ai Tamai. Mau kei kole pē kiate koe ke ke tāpuaki maʻu kiate kimautolu siʻi ngaahi kakai fefine kotoa pē ʻoku mau fakatahataha ʻi he malumalu e fale ko eni, ke mau ngāueʻi ʻa e kaveinga ʻo e ʻaho ko eni Tamai. Mau kei kole pē kiate koe Tamai, ke ke tāpuaki maʻu koe kiate kimautolu mo ʻemau ngaahi ngāue kotoa pē ʻaho ko eni. ʻOmai pē kiate kimautolu ʻemau mālohi, sino mo e lelei, fai ʻemau ngaahi fatongia kotoa pē. Tāpuaki maʻu koe ki he siʻi ngaahi toulekeleka kotoa pē ʻoku mau ʻi he malumalu e fale ko eni. ʻOmai pē kiate kinautolu ʻa e moʻui lelei, ko e ngāue ko e tauhi pē honau ngaahi fāmili takitaha. Tāpuaki maʻu koe kiate kimautolu siʻi longaʻi fānau Tamai. ʻOmai pē kiate kimautolu ʻa e talangofua, poto mo ha ʻilo ke fai ʻemau ngaahi feinga kotoa pē ʻi he taʻu ko eni Tamai. Tamai, mau kei kole pē kiate koe kapau te mau mātuku he ʻaho ko eni, tataki hao ange koe kimautolu ki heʻemau ngaahi fāmili takitaha. Ko e meʻakai eni tuku ʻi homau haohaoa Tamai. Mau kei kole pē kiate koe kapau ʻe toʻo hamau ʻinasi mei ai, fakamālohia koe kimautolu. Kapau naʻa ʻi ai ha meʻa mau sio atu lahi vaivai ni, fakalotu pē mei he ʻAfiona ko e Tokaimaʻananga. ʻI he huafa pau ʻo ho ʻAlo ko Sēsū Kalisito ko homau ʻEiki. ʻI he huafa ʻo e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Mālō ʻaupito, ko e lava ia e konga ʻuluaki ʻetau polokalama ki he pongipongi ko eni, pea u ʻoatu e fakamālō loto houngaʻia ʻi hoʻomou kei kau fakataha pea mo kimautolu ʻi he pongipongi ni. Fakamālō atu ki he kau ngāue Letiō 87.5 ʻi he faingamālie ko ia kuo ʻomi maʻa kimautolu he pongipongi ni ke fakamafola atu ai ʻa e polokalama mahuʻinga ko eni. Ko ʻetau meʻatokoni ʻi mui ko ē, ʻatā pē ke mou lava atu ke tau lava kātoa atu ʻa e polokalama pea mo e fakamafola makehe ʻo e pongipongi ni. Polokalama ki hono fakamanatua ʻa e fakamāmani lahi ʻa e kakai fefine ʻi he 2025, naʻa ne tataki ia ʻe he Talitha Project Tonga. ʻI he fengāueʻaki ko ia pea mo e Australian Aid, pea foki e CARE, pea mo e Capital Insurance Group, ka ko e ngaahi hoa ngāue ʻoku nau fetākinima, kae lava fakakakato ʻa e ngaahi fatongia pea mo e taumuʻa ko ia ʻa e kautaha ni. Ko e kaveinga folau ko ia ʻa e kautaha, kakai fefine mo e tamaiki fefine, tau laka ki muʻa mo ngāue ʻosikiavelenga. Pe ko e Accelerate Action, March Forward for All Women and Girls. Fakahoko foki e fakamafola ko eni mei he Holo Siasi Uēsiliana Tauʻatāina Tonga ʻo Malapo. ʻA ia ne kamata ʻaki foki ia ha lotu, ne fakahoko ia ʻe Lesieli Hakaumotu. Ka ko e mēmipa ia ʻo e toʻutupu ʻo Lapaha, pea foki e lea talitali ne fakahoko ia ʻe Kaprine Vetutu, ko e mēmipa poate ʻo e Talitha Project. ʻUluaki lea ko ia ʻaho ni naʻe fakahoko atu ia ʻe Fuiva Kavaliko, ko e taha ia ʻo e kau taki ʻi he community. Pea foki ki ha ʻaitemi ne fakahoko atu ia ʻe he toʻutupu ʻo Lapaha, ʻi he lea fika ua naʻe fakahoko ia ʻe Malia Losa ʻUhatafe, ʻa ia ko e mēmipa poate ia ʻo e Kolisi Takuilau. Lea fika tolu naʻe fakahoko ia ʻe Jasnine Falemaka, pea mei he toʻutupu ʻo Lapaha, pehē foki ki ha ʻaitemi ne fakahoko atu ia ʻe he toʻutupu ʻo Lapaha. Ko e lea fika ua naʻe fakahoko ia ʻe ʻIlaivaha Tovehi, ʻa ia ko e pule ia ʻo e kautaha Capital Insurance. Pea fakahoko atu ʻe Naomi Hopoate, ko e mēmipa poate ʻo e Talitha, ʻa e lea fakamālō. Pea toki fakakakato ʻa e lotu tuku ʻe Tatiana Moataʻane. Ko e lava kakato ia ʻa e polokalama ko ia ki he houa ni. ʻOku ʻi ai pē ʻa e fakatauange ne ongo lelei atu ʻi he ʻata pea mo e lea. Ka ko e ngaahi polokalama, ʻi he niʻihi ʻo e ngaahi polokalama ne fakahoko ʻi Tonga, ko e fakamanatua ʻa e ʻaho mahuʻinga ni. Fakamālō atu foki heʻetau feʻao mai he polokalama, pea ʻoku ʻi ai pē ʻa e fakatauange te tau hokohoko atu pē ʻetau kau mo kimoutolu he toenga ngaahi polokalama fakahoko atu mei he fale ni. Kae tatau atu ai pē ʻa e fua fatongia ʻo e pongipongi ni. Ka fakaaʻu atu pē ngaahi hoa ngāue mei he Holo Siasi Uēsiliana Tauʻatāina Tonga ʻo Malapo. Tuʻa ʻofa atu.